Okay, gag. Gag. Hug. Hug. Lag. Lag. Nag. Nag. Rug. Rug. Sag. Sad. Sag. Sag. Tag. Tag. Ayaw pag una. Wag. Wag. Dam. Dam. Ham. Ham. Jam. Jam. Ram. Ram. Yam. Yam. Ban. Ban. Fan. Fan. Man. Man. Pan. Fan. Ram. Run. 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 Tan. Tan. Ayaw pag una lagi. Ulag kay teacher. Tan. Tan. Van. Van. Cup. Cup. Hawak mo diri kay nagbasa mi. Cup. Cup. Gap. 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 Op. Lap. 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 Map. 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 Again. Map. Map. Nap. Nap. Sap. Sap. Tap. Tap. Bat. Bat. Cat. Cat. Fat. Fat. Hat. Hat. Mat. Mat. Pat. Pat. Rat. Rat. Sat. Sat. Tat. Tat. Vat. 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 Tax. Tax. Wax. Wax. Again, wax. Wax. Oh, it's your turn to read. Sige, ready, go. Sap. Oy, unsa may tingog di ani? Sabaday na. Unsay tingog ani? C is for cat. Unsay tingog sa cat? Oh, very good. Sap. Cab. Very good, Adrian. Cab. Cab. Again, cab. Cab. Oh, Cab. usgan tingog. Cab. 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 Gab. Cab. Very good, Precious. Lab. Lab. Tab. Bab. Bab. Unsay tingog kaning D? D. Oh, very good. D. D. D is for dog. D. D. Bad. Bad. Sige, panikamot. Bad. Dad. Tanawa na ko na. Very good. Dad. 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 Tanawa na ko na nga letter. T. T ba din eh? Ta. F man na. Unsay tingog sa F? Again. Bad. Bad ba di ay? Fad. Fat. Again. Fad. Fad. Again. Fad. Love. Hmm? Hab. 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 Ha ba din na? Unsay tingog sa D? Had. Had. Again. Had. Had. Ayaw pag una sa kuha kay maghimot na sad mo. Had. Had. Lad. Mad. Mad. Sad. Good. Gab. Tanaw na ko na. Gab. Very good, Precious. Gab. Tago na. Bag. Bag ba bag? Bag. Bag. Ready, go. Gab. Oo. Okay. Gab. Gab. Hoy. Unsay tingog ani? Oh, g. Sige. Gab. Gano na gab man na nga g. Gab. Very good, Precious. Good job. Gag. Gag. Gab. Dili gab. Gag. Oh, gaman ni tambunan ako. Gag. Plus g. Gag. Gab. Hmm. Hug. Hug. Very good, Adrian. Hug. Hug. Love. Hmm. Nag. Rag. Sag. Hmm? Sag. Hmm. Tag. Good job. Wak. Say wak, wak, wak. Saan Ano man na? Rag. Rag. Higara lagi mo ay. Again. Rag. Tanawa na ko na. Wow. Wag. Wig. Wig. Wig naman na. Oo. Wow, good job, Precious. Big. Hmm. D is for dog. D, d. Gab. Oh, d, d. Very good. Dam. Good job. Next.
Ham. Mm. Ram. J is for juice. G. J, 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 G. j. Jam. Good job, Adrian. Jam. Ram. Ram. Good job, Precious. Yam. Yam. Bam. Hmm? Si tingog aning letter N. Tingog sa N. Iipit sa ngipon. Oh. Oh. Say dada. Ba rin yung B? B. B is for baby. Ba. Good job. Ba. A. Ba. A. Sama na. Hoy. Tabunan ni teacher ni. Sana. Ba. Ay, open ni teacher ni. Oh, isumpay. Ay, nanabag na ng ginoon. Very good, Precious. Ban. Dili bad kay ana man to, V man to. Ban. Ban. That's letter F. F. Kasi tingog sa F. Oh, sige, padagan. Dili na siya F. A. Ano na, moon na. Ano sa'yo, moon? Abot baka moon nga F man eh. A. Isumpay minit niyo. A. Sige, ito. A. Isa na. Fun. Fun. Again. Good job. Fun. Fun. Okay, good job. Dinata. Tingog. Cup. Good job. Cup. Gap. Good job, Precious. Gap. Map. Good job, Adrian. Ang maraming pagila kang iro lagi. Sige. Tingog sa C. Tingog sa C. Oh, C is for cat. Go. Cat. Good job. Napunta sa F. Galibog mo. If kakaroon. Tingog niya. A. Oh, nabalik na ganyan. Abunan ni teacher ni. Saan ni? Fa, fi, fi, fo, fo. Saan ni? Fa. Good job. Sumpayan ni. Si. Fat. Anak. Hati. Hati kakaroon siya sa Ha o ang T. Oh, kato. Hat. Okay. Hapit na. Tap to. Okay, vat. Nakopya ninyo ni tanan? You will going to study that at home, ha? Okay, sige na. Goodbye. You pray first.